Mìwlẹ mi bo káàbọ̀ do òjìlẹ̀ ògbẹ̀susu gègé wenu. To kan heji mi non tin do jro jegbon jomi on Kristi Jesu ton dali nando non lawen dagbe podọ nando ma home jrado ho mi non sono ma nu pipon bon wiwe dali kele dide asisa ògbẹsusu gègé Kristi ton jrodo bon jomion eton lo lukuro kede dali mina so no tindo ojre ide gbigbo eton na gokona mi gbon na ro hodẹ na mado ganon le awufie salon le mẹhe nukun do biale asupwa sipo le wendo etito tu klame le podọ Akota le nvemi na mini tunto miton ayi na do mi mando ògbẹsusu gègé lome podọ na do moi to go flame pátápátá. Mìwlẹ mina ndo do Jiwheyẹwhe na jomio eton eye sona mi divie na do si no do bio eye yin ojre mi ton ògbẹsusu gègé po wenu bo egbe mina ho plado Apa Enin to eye yin ojre mi ton na hodẹ emi ko be sun bibe sun lo po tolome bo egbe lo o mina be Apa Enin to si hodẹ ogbon ndo do okruno dali bo o hangbe he mina zan na do san do okruno mina moto samle utakanwe ko nukun aton mina hiya afoeton tintan do je afoeton atonto na do san do yi bro don do okruno do pena dagbe wanye ton ati leblanu ton to miji to Akota leji to hendo mi ton le poji hiya do le do no okruno hiya ihashi mi so pa oyin wiwe eton mi wonu he tin to oho sheme lepo emi na okruno hiya ihashi àwọn dagbe eton le blo mẹhe jo nyando to lepo na we mẹhe hen asun to lepo gbo mẹhe fli ogbẹ to eson odome mẹhe yi dagbe wan po leblanu bibo podọ shon ojegbakun nawe mẹhe yi onudagbe le dopeko onu to somo bo ofu to so jeyoyo taidi akunlo ti petwe daga Mìwlẹ na do san do okruno na jijọho atindo na eyin awu bibo emi mo to jre lo me so le to klati to Akota le me Kristi na mi jomi mi ti to awu bibo lo na mi mi mo jojete na do san do lile pante to jre gan to me na do yi jre mi to Apa Enin to na ode na Akota le si petwe daga boko de baba mi do ndo e na jomi to na le blan to funda gbe to wan na to gbezan mi o fi to ele tonji to agun to eleji to wendo le me to ogbon to me mi do ndo e to gbẹtọ le po papata yiyo yin mi e ben do gbo funfun bo na mi ai ha mi to e do pe na we to li e do na no do kan we to li mi ti to jijọ bo mi e pe ton wa yi o pe yi pi pa baba supo ko juwa supo ko iva supo ma do bro mi ibodo to ye vle ko ne chigba ye ba mo jomi o mi mo yi baba mi chigba mi we mo ile mi wa nukun to na do don to yi pipa bo yi o pe nítorí lo ahọ Akota le amodike àwọn lo so leje o yin Akota supo ji se nwo edoblo Akota de bo le so tin to mlimli me na lo skan do blado àwọn me sigba je Jiwheyẹwhe ma na ten gba ama na ten nítorí o Kristi Jesu si o veto nukun to ma ido vo me mo o de agun to eton o de gbigbo to so ki orokun dali mi no de ma ido vo me mi donu eton do yi pipa wo yo pe abasigba o mẹho to pipe megokun to pipe megokun to hemlo sakomongo mi dondo Israeli holu Israeli ma o mìwlẹ ton bo so babara mi to Kristi me hallelujah gigole pona we susu le pona we jeli na we Jiwheyẹwhe àwọn pare ton Jiwheyẹwhe ma do blo hallelujah mi dondo we abasigba o sebo doa cheji to Kristi Jesu si yin komewe mi do ndo otote ni che mi na to nukun yi to eyin ode mi ton me to ndido do Jiwheyẹwhe godo
Ufiri gbigo knuton kokona minje to eheyin oseheme nando sino hode na Akota le weyin o Wéta apostle Paul kanran vie ton Timothy o Wéta titan kana Timothy ota awetọ afọ titan je atonto gbigo knuton ehemi je Wéta loji edo le do ENÄWUTU nye jlahomẹdona titan popolẹpo ton do yeni vẹvè yeni hodẹ yeni dèvè podọ pẹdido ni bibasi na gbẹtọ lẹpo bo gbogbo eheyin apa titan ota titan oho ne roton anze gbẹtọ era gabona dondo Jiwheyẹwhe na eheyin gbẹtọ lẹpo dondo Jiwheyẹwhe na eheyin otogan hetin to Benin to me hetin to flancher to me hetin to Akota lokpo taji Jiwheyẹwhe do mi no dokpe na ido ndagbe weyin wechodo ze vegbe mi ton le ran dondo eheyin meheyin o mẹhe to kotu o totu me to fi mi tinte to kolo me delege dondo kunu do me poji Jiwheyẹwhe do me po ayi wo eno ze gbẹtọ le no na ye teme ze gbẹtọ era gabo dondo kunu baba mi se pe mi ton la kana do skan dondo do o to gan do poji son Africa kaka gbon Europa gbon America gbon Oceania gbon Asia gbon Antarctique hallelujah mi dondo to moyen no rien ati ilẹ̀ tenti gbẹtọ ya de do ni pache na no tenele yewe de nítorí do eti to jijọ mi to pe ton do yi pe bo ipipa do gbẹtọ le poji délégué le lopo me lopo préfecture préfet lopo baba mi to pe ton do me poti to jijọ kele dide anakogo na ekeyin dedi sunu to apostle Paul bon vie ton Timothy dalido mi no do pe ton lepo me do ye o le Jiwheyẹwhe cho ve mi ton ni wa de o mi do yi pe do yewe gan le lo suji do ni yewe de baba yi pipa yo pe bo yi pipa se bo do acheji to Christi Jesu Christi sin come mi hode lo te ni she o eyan fo awetọ lo le do na ahọlu le po mẹhe to otẹn daho le mepo na mìwlẹ nido zin ogbẹ zọnlin abọẹ-abọẹ to jijọho podọ to jijọho Jiwheyẹwhe ton lẹpo me podọ to owalọ wiwe lẹpo me ehewe nyoe boso yin alọkẹyi to Jiwheyẹwhe Whlẹngantọ mítọn nukun hallelujah me yin wona o ta we tọlọpọ atan tọlọpọ dọho siso ehledo mantin pẹdido mi ton podo ve mi ton po do han eheyin ahọlu le ati mentin to daho le mi mangantin do jijọ nítorí apostle Paul to didona Timothy do ode ton nínú yi do han ye me po papata na mi nido zon ogbẹ zọnlin abọẹ mantin eheyin o numonko mi ma singan mantin de mi ton ove mi ton pẹdido mi ton han Jiwheyẹwhe ton lẹpo me do han ye mi ma gantin do eheyin jlahomẹdona na mi uwe anazie kpeto eraga bona sovo do pelo do baba nse holo divie bon hwai hachi nando singando do penawe do to gando pro jido go baba nto pedo do beneji baba nto pedo do franche sintoji nto pedo do Europa ji nto pedo do Africa ji nto pedo do Asia ji nto pedo do America ji nto pedo do Antarctique ji yikpe we pipa to gando le poriade me no glory ton le mendi de adele mi gan lole nto pe todo ye me poji okunu no gbero yi pe bo ipipa se bo do acheji to Christi Jesu sin ni ko mewe mi hode lote ni she bo ni mi lile to ehe iwe ne lo me nwa ipon ehe jele mi ame ete o
tu ezo o apostoli Paul do ho mon ko han Timote ntoli wewe eto blebo me go tam de pepe ma wedwe we ni mo ho na me de to aleluya me so no ipon to alenu ho me na we ho mon ko ko yin didoro but de ipon alenu ho me nwa moto we ma jele mi ato me o ta gban eweropo afọchianwe idodo ledo bono din jijọho to daho lọtọn fiyin ko hen we nandoyin bibeyi menglono te boso no hodẹ han okluno ne na jijọho eton me we mìwlẹ na tindo jijọho te eba ido ma tin jijọ Akota leton mi ma sigan tin do jijọ poni mi ka te pu mi gbẹtọ le mi no do lo le do mlo o ahimewe mi te file do olon Jiwheyẹwhe de we yin o kwe mi ton gbe bo ogbẹ lo me file pepe de mi tinte mi ma pon do mlo Wéta ene eyi do han me de ye be ikan ni mo gbenu sun Jerusalem yi Babyloni le de mìwlẹ lo sude to aigbaji mi tairi medeto noten hemai noten mítọn mpoli man nano kakado ido mi na wa juwa igberopo bo ogbo kluno to dido na Jeremia do nido ode nínú ido han mene lepo ati to lo leme do jijọ eto me jijọ mítọn tinte eba ido o to le ma tinto jijọ wa gbẹtọ de ma no jijọ agun de ma no jijọ yisenu de ma no jijọ uwe mi na to pipon dido be de bele to aga lodon e bele so ameni bo yisenu lewe ye nuplado de wa Israeli wo e ko we awa hon fun mo ton le te e ma no te pon mere edo àwọn edo alo àwọn fun mo ton boto Palestine amasisi merole eto e vasudo monko mon olon ahota lon to so tin podo epo tori asantoni jikun daho re ja bo wa ikondo odoglo fie amasisi menele ye be àwọn fun supo re na do va Israeli le sudo boni epon je amoro Jiwheyẹwhe tin podo Israeli po e mo jo ton le do pon pere ṣìgbà tó popolẹpo mi le ma pon mo do àwọn lo mo wa France e mo wa Benin e mo wa Togo e mo wa Africa de o mi do hodo mo mi chinua mi do hodo mo legba na se o he awa na se gbe mi to mo se hwe mi to mo ezeje bo enga blije mi wule lo suji na we mi na ba ido ENÄWUTU ezo mo mi na zegbe daga do baba mi to akwa do irowe mi vewe do jijọ to mi to eme mi tinte le to eme eko jimi do ya to eme mi tinte tairi gbeji no to ya mo mi to gbe ton jibe ya mi vewe to Kristi Jesu sin nko me jijọ to ni su se pe daga bo hode ro mo baba mi hode to nko Kristi Jesu Kristi to me na jijọ to Akota le pupapata me so Akota eko tinto ahun me mi pli Israeli mi pli Palestine lole Hamas lole ye wule lo so din ho be shigba Israeli wo wule awe to na eto e vasudo monko shigba magana be to oho ene lepo me bo mi to vive we Jiwheyẹwhe leblano chale wa leblano Poto leblano mi wa logodo mi vewe mawo mi vewe to Jesus in come mi bi o jijọ ni wa Israeli to me ni wa Hamas sin merole lo susin ka me ntoli Jiwheyẹwhe Kristi Jesu je wen jijọ to e ma do ye ma ganzedo dredo ndego e pi e tinte abọẹ tin tu clam no tin àwọn mo tin uve mo tin oya mo tin ore mo tin jijọ to e gona dokun jijọ to e gona gbega jijọ to e gona kolenga jijọ to e gona otoni singando rikun e otoron fa mi bi o jijọ to e do beneto mi bi o do flancher to mi bi o do armeni si to tí ko gba ise no le dote bo yo le ye ma do hiro ye hon bo joko to jo le podo mi bi o jijọ to e baba jijọ onija jijọ jikun nija do ai hale po papata me to gan eyer de se to me to gan ere borun ti wanta le ton o ma enda kaso kapali
Baba jijọ si jikun to ni jato Kristi Jesu si come jijọ si jikun ni jato rogbon to me ana rogbon file singa indo poto file pepe de ti te to igba go sulo ene lo me to gbada gliwe ato awon liwe file pepe de rogbon to le ti te jijọ si jikun ni ja bene to vile pupata ni jijọ to Jesu si come Africa en Afrique de l'Ouest lo ni jijọ o to le poto igba ji baba mi very dide ana gbe lodo eren Jeremia mi hodẹ tó lé nyúrò mọ́tò jijọ tó ní wá tó flanṣẹ́ bí jijọ tó ní wá àwọn sí ìwé kẹ́ńtọ́ kò sọ nàdó sìkàndó rìn tó gán lẹ̀ sọ tàìdé lẹ̀ àgùn lẹ̀ sọ tàìdé lẹ̀ wíńdó lẹ̀ sọ tàìdé lẹ̀ àkàtẹ́ bá àtòkò sóko bí sẹ́sẹ́ ní gblé tó Kristi Jésù sí nǹkan mẹ́ wẹ́ mi hodẹ lọ tẹ̀ ní ṣẹ́. Bon, ota awoto ereyin afọ awoto ereyin Jeremia o tagban ewe do poton lo sodo do le do na lewe okunu do godo ye owe kande gban pe nye owe kande gban pe na Babiloni nye na dlamipon boso yi oho dagbe she basi hami tali to hihemi nando legome do otẹn heme bo ni mi pon Wéta lo jiganji Wéta lo to di domlo okruno eto di dla ye o eko ikan mo gbenu to godo e dra e pon na lo leko ina iwa to yi ton leme bon wa le pon do okruno Jiwheyẹwhe nkan bi ogi bo okruno ton nawe hota egbeton hota ene lo afọ ene lo singan edo hodo to jeme edo ndo na we dindo mlo mi gbẹtọ lepo jono do nwe mi to ayigbaji mo olon demi we hwe me Kristi we na mu olon lo ENÄWUTU to ayigba nínú mítọn fi nyeno tin na do drami kon to jlele me to sale me uwe ni mi akpon Wéta helo me mi na mo o jre me Jiwheyẹwhe chite na do dra Israeli vile kun heti to gbeji he yoro Babiloni we shi ba wenenu we dinero ma fana jijọ to class 14 ntoli ni mi wule erin Wéta lo bokia mi na mo jre lo me o doda idoto he ma ngbo non son Jiwheyẹwhe de wale ye fon bo edo doda ila lo ton bo okruno ze to gan lo tite nando singando va doda ido to mon kole sudo bo hota ene lo uto ezombo edo do mu lo ye no hodẹ na to gan le ntole yin lo ni mi mamo gbẹtọ pipe to erin to gunde mi ze da ime emi na zan erin ahọlu daho le do atteindre o erin tito emito nando wa tito eton séanson ou eni ekpon ina mo lo komede je gble Jiwheyẹwhe kaka bo ndo igbon ou anse gbeto ida gamana do baba jre teme we ayigba si mele potin teto jre mi drakonte we mi do na mo yi son de wa bo ahun do tin so mo mi na mo do nde tu ajo to li so we ngbon coronavirus do jo ni mi gbẹtọ enu le npon gligli mi na mo do nmoko e ma jo to jre mi to me to ayigbaji uwe mi anzi gbeda gamla hode baba drakmo he ko ton son dewa nando tundo tewe ya nando na hulengan ya boya nando dragun lekpon bo man yise no le ye na to ko e ton legbe kaka bona mo se do mo nji uja auto jijọ to fide medewe ma auto zizan bo nu mo ko makato jijọ ntoli onyiran suutu jale mi o home hode lo do baba mi se pe mi to daga do jire de pe mi te bo adun dra mi pon bo tu klaka wa din to ayigbaji bo ebele bo yi se no lewe tu kleine ekpanta mi vewe baba jale mi o home to Jesus in come mi o home na ma drakun lo jijọ ton ahọn ton ahọn gba ton fun tite ton ni bibasi na to lepo papata to ayigba loji to Jesus in come boya drakun na do sigando be mi so ya hota lon ton ntoli Kristi Jesu do pa eton do mi na wa bona leko bona plan mi bo nu eto jijọ ele mi mo lo eto di don mi se po eyin o na do yi nukun to baba mi wole awo
aya mi to wule awu kelile mi to le wule awu owalọ mi to ziza mi to le ni gbẹtọ nukun na mi ni to gbesi so me na do sin do yipo yepo na oku ni ma mo mi to asun yin kan mo lo o je ni lo ni ma so mo mi to asun yin kan me lo Akota ime whlẹngantọ obiole to ayi won gosu lole pupata me ye me do nukun to cheju kleu me ani drakmo na ma whlẹngantọ ni di melele pupata mo to Kristi Jesus sin come e chero mo baba to Jesus sin come we mi hodẹ lote ni she apa eyin otawulo polododo le do na nyenyon lile he nyele hami dalile we okunu do lile jijọho ton bo ma yin onyanton na do na opodo godome ton mítọn pẹdido po hallelujah e ba idomro okunu pẹdido to file ti domro ke o tito dagbe we mi baina mi wenye ton le ntoli nido yisino le pe tito aigba jifi ahobi man kan wa nwen kan wa na du kan to gbẹtọ lẹpo pa taji we jiwheyẹwhe ka do dido tito dagbe we mi do na mi to aigba jifi anze gbẹtọ da ga do baba tito to dagbe he adona mi tito to dagbe adona hun doche tito to dagbe adona gunpoe agun wiwe to pátápátá to gbigbo me titoro ni wa chicheme se pe tira ga bo de ron baba mi fewe to Kristi Jesus sin come yewe do tito dagbe na gbẹtọ le do na hun do le do na agun le do na egeyin o gbẹtọ lẹpo mi hodẹ to Kristi Jesus sin come do tito dagbe he adona mi lo ni wa chicheme to Jesus sin come tito to dagbe he adona mi baba to Jesus sin come ni wa chicheme tito dagbe adona agun lo propo agun ta lo propo baba to Jesus sin come ni wa chicheme tito he adole ni wa chicheme na when do lo propo na français fi ara na egeyin to arabo islamic level baba tito to ni wa chicheme lile to dagbele do eyin to le ji ni wa chicheme do bene to me ni wa chicheme tito to wendo lo propoji to gbẹtọ lo propoji baba dike ni wa chicheme se wo do acheji to Kristi Jesus sin ni come we hodẹ lote ni che mi na mo ma o si tito wa chicheme gbẹtọ no bio to na okunu ton lo ma son tindo to klade pepe we ni mi pon afọwé àwẹtọ ota Jeremia ton ogban ewe do poro edoro le do mìwlẹ na so no yuromi mi na so no yi bo hodẹ hami ni na so tutu ayi hami hallelujah e ba ido tito dagbe okunu ton we ino mo mi ni hodẹ ena so sedegbe mi ton hallelujah gbigbo okunu ton mi dondo e do gbigbo pipe we ayin mi dondo e toli ye me blo martin la lo martin adodo tito dagbe we okunu do na mi but tito lo le me ndo mo mi wule na so no dawa yoro Jiwheyẹwhe mu na so no siyo mi wule na din mo mi na so mu wenenu mi wule na ya mítọn lẹpo do di Jiwheyẹwhe tito he abaina mi ni baba eme tito nyina kan ni hodẹ na agungan lẹpo papata do tito ne he abaina to bene to me to flancher to me fia to Israel lo papa to don ya to Armeni lo me to LDC we to Sudan we to eme àwọn ko titele ati to eme àwọn ma ko titele to tito aigba gloro blebule kwata mi hodẹ to Kristi Jesus sin come ba endeketele ma antolo ainda kila pasoko satara tito dagbe awana mini wa chicheme nami aigare na no lekpa no konkonwe na do so dakwa yo to jilele pume tito ya baina mi to jeme we ndo mlo mini chite bo hodẹ na tole na ma ege o me gbele to ni ma avayi won su doblo bo mi don to gbigbo to ege goko na mi kaka je pile di bo mi hodẹ do de mi to de lo
ho de lo ni wa de we to Jesus in come he no gwan lo na de lepo ata me po ni ku win to in ko Jesus to me o de mi ho de na e Akota ti to igbaji lepo ata bodo ro fifa ni wa gbo mi ni mo ja o fifa to e ton to Jesus in come go hi won to ni ta to Jesus in come bo ahọlu ta to ni wa to Jesus in come o ma elika pasata laba jelo pono wenu wa mu hallelujah jelo pono wenu wa mu jelo pono we tin to egbe bo tin to so wona so tin kaka do mi don do it se bo do a change to Kristi Jesus sin come mi ho de lote ni share mi wona ehin wa nyu na mi de lo fo we no pe to ni nyu lo mi do ra ho de fo ni nyu pe to nyu lo Jiwheyẹwhe do ti to dagbe ni mi to dagbe lo yin lo emi ni ho de emi ni da pa yo Jiwheyẹwhe mo na so se mo vo we so yin lo ai ha to ni vo na ni sikan lo da pa yo Jiwheyẹwhe we an se pe to da ga mo do papa nu de pe no inu je nu me nu de pe no tu kla nu de pe no inu awubla nu de pe no wole mo yi de so mesi mo yi de hi ho so mesi bo no lo ngan ho de ma shi ba e mo hin no mo ho de do baba hin mo ko ni jai bo ku to pesan cheme ti to mo ko he ken to ku wula na no skan to chun agun le jibo awu bla we na wa bo e ma gan ho de ti to mo ko ni vivasu to Jesus in come ti to mo ko ni jefo to Jesus in come fi e ko do ti to mo ko si ho de aliro to e ya igba he mi nu kudo mo ji abi no te mi ma nu kudo mo ji so e lonzo do me ti to ne le po ni gble ze pe to la ga bo ho de baba nu e no reme bo pe Thomas ngano ho de ye no ye do ho de shiba e mo hino mo ho de ye no ye do bla shiba e mo hino mo bra no ai no attention ko le consima e no attention to classe e no attention yasi e no attention resi mi ho de to nu na kan ele po ni dento mi to Jesus in come no no so be Thomas ga mo juro je wan kan ho de boy no ayi we zumo no igbonu kan to we so zede we mo so izedra lo legba to me ntori me ma yo wule kan to ma gan na we wule gan alikata basata dide gbigbodo gun to nu cheme me ma mo wule gan me ma yo wule gan to e ma sigan na we wule gan ENÄWUTU baba nu na jo bo yi senu le na yi we zu bo na jo de to e ma gan mo hiro mo ho de e ma gan mo blanu bo e na tim lo to nu ponto le de gbon ho de to yin Jesus to adike mo ko wa e de bro ho de do ki hon yi se to ni pa vava do mi me ki hon yi se to nu gbonu ni du ahọlu to le ne mi to le ni du ahọlu to owalọ mi to le ni du ahọlu to zinsa mi to le adona hin to e ma no tin do blog e ma no tin do nukun ya e ma no tin do depo do na ni du ado to gbezan mi to me do na ni pa jamo si an to ko do mi to le to Jesus in come free ya we no reti to azun lo mele bo ye to hila hilo ye ma mo joje na skan wa zonde no skan wa jode ntori ma mo alogo na kweton ye ma mo alogo na sun me de wa Jiwheyẹwhe e do to ko to me ni na ze nu ku je da ga la o so le lo fi alogo shi na zon ku no da lo pa igba pode na e wo yin me go pon to che ke mo sa ko mo go ho de na yewe no ile baba yin me go pon to e ton yin me go pon to e ton to la mo sa ko mo go rudo e ton le po ata baba pe po e po to Jesus in come yewe gan le to bene to ya to gbon to me he do rudo kon he ma do azon bo jo azon e ton le do boati to yewe zo lo wa shiba o re yi e bla madu mamunu yi e bla ho de papa dona to ni die mo adoro mo ye na semi bo yu le po gwen do ton le po na so no jijo bo na tindo ogbẹ ga bo tindo dona pa gbe to ni chi e do ye me poji to Jesus in come ho de na gun file ai hada gbe yo ani dato ye me na skano dra ye we no to le po na no skano dona ye na skano yi e ki na metoto we le po no ti de Jiwheyẹwhe an basi na mi no gigwe na in ko to na de wa de se bo do a cheji baba to Kristi Jesus in mi come we mi ho o de lote ni she mi wana kele di wa lo mi ton mi ma so inu kon gan le alo mi na do te to le bo mi na to pe do na Jiwheyẹwhe e na mi droje to erin o de o na Akota le le me mi ti wo to fifo Apa Enin to bo osun wuro potolo e ma so po Jesus de na sin do yin vivo ni ado vivo bo mo iha bo ma ti bo to nde bai ahan so wo ho bo na se do ho de e ma yin ntatare e ma yin lo gbẹtọ le ndo se do mi de ho e so mo mi do bai okun no si gbedide we mi se bo je kanji ma mo an gbẹtọ lo popo hen na no ko iton we ho de si ba Jiwheyẹwhe yun nu e jo wa bo esun we do de mi
fọn títẹ dọ mi ni bi ọkan lọjí na ros kan do bi afun gbegbọtọn lọmẹ nítorí afun lọmọ ya gbasatan ENEWUTU ni ndo do Kristi ton bo ndo do nyiro suton mi wana son Jiwheyẹwhe eso igwerenu edabo jijọ kuno ton so me poji nche